Bore da i chi gyd, a chroeso i'r Oedfa. Mae'n dda cael eich cwmni chi am yr bore yma, diolch i chi am ymuno â ni. Ond dwi'n wych o beth bod gyda ni'r fraint a'r rhyddid mawr i allu alw ar Dduw lle bynnag yr un ni. A heddi ni'n galw ar ei enw o ble bynnag yr ydyn ni'n digwydd bod ar hyn o bryd, ac yn uno'n un gynulleidfa ddigidol i'w foli. Medde'r salmydd, molwch yr arglwydd yr holl genhedloedd, molwch ef yr holl bobloedd, oherwydd mae gariad yn gryf tuag atom, ac y mae ffyddlondeb yr arglwydd yn aros dros byth, molwch yr arglwydd. A dyma ni'n dod nawr at ein hemyn cyntaf. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. A chan eich bod chi'n ymuno fi yma ar yn eilwyd i yn Abergwili, wrth droed Bryn Myrddin, fe ganwn ni'r geiriau ar yr emyn dôn mawreddog Bryn Myrddin. Gweithred hyfryd nos Sul diwetha ar wahoddiad cytun eglwysi ynghyd yng Nghymru oedd goleuo cannwyll yn ffenestru'n cartrefi fel symbol gweladwy o leini bywyd Iesu Grist ein ffynhonnell a'n gobaith mewn gweddi. Mae i'r gannwyll le amlwg yn addoliad rhai traddodiadau eglwysig. I ni'n cysylltu'r gannwyll â goleuni wrth gwrs, thema amlwg yn y Beibl, ond yn arbennig o amlwg yn Efengyl Ioan. Gadewch i ni wrando felly ar y geiriau hyn allan o'r 5 bennod o Efengyl Ioan. Os wyf fi'n tystiolaethu amdanaf fy hun, nid yw fy nystiolaeth yn wir. Mae un arall sydd yn tystiolaethu amdanaf fi, ac mi o'n mae gwir yw'r dystiolaeth y mae ef yn ei thystio amdanaf. Yr ydych chi wedi anfon at Ioan, ac mae gennych dystiolaeth ganddo ef i'r gwirionedd. Nid oddi wrth ddyn yn wir y mae'r dystiolaeth sydd i mi, ond rwy'n dweud hyn mwyn i chi gael eich achub. Cannwyll oedd Ioan yn llosgi ac yn llewyrchu, a buwch chi'n fodlon gorfoleddu dros dro yn ei oleuni ef. Y gannwyll, symbol o oleuni yw'r gannwyll sydd wedi cael lle eriod ymhlith rhai o symbolau eglwys. Yn yr eglwys ddwyreiniol, maen nhw'n cynnu tair cannwyll yn arwydd o'r Drindod Sanctaidd, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. A maen nhw hefyd yn toddi 2 gannwyll i mewn i'w gilydd, yn arwyddo undod y 2 natur yn Iesu Grist, hynny yw i fod yn dduw ac yn ddyn. Yn yr eglwys Brotestanaidd, mae'r gannwyll yn symbol o oleuni a lywyrchodd yn y byd gyda dyfodiad Iesu Grist. Ac wrth i ni feddwl am y gannwyll, fe gofiwn ni hefyd am yr hen ficer Pritchard, yn ysgrifennu Cannwyll y Cymru, mwyn goleuo i gyd Gymru y materion moes a ffydd. Llyfr oedd y gannwyll i'r ficer,
Ond nid llyfr yw'r gannwyll rydyn ni'n mynd i sôn amdano'r bore yma, ond person, Ioan Fedyddiwr. Ac fe ddywedir am Ioan, cannwyll oedd Ioan yn llosgi ac yn lliwyrchu. Nawr, mae Ioan yn gymeriad pwysig iawn yn y Testament Newydd. Mae e'n gymeriad ychydig bach yn esentric. Mi roedd ei steil o ddillad yn rhyfedd iawn, oedd e'n gwisgo dillad o flew camel. Mi roedd ei ddiet yn rhyfedd hefyd. Oedd e'n bita locustiaid a mel gwyllt. Ond i fod yn ymddangos bach yn rhyfedd eto, mi roedd pobl yn dod o bell i wrando arno fe'n pregethu. Ond, fe ddigwyddodd rhywbeth rhyfedd i Ioan, fe gollodd ei gynulleidfa i un arall, sef Iesu Grist. Nawr, byddai profiad fel yna'n ddigon i dorri calon unrhyw bregethwr, ond nid Ioan. Fe welodd Ioan bod rhaid i boblogrwydd Iesu gynyddu, ac i'w boblogrwydd ynta ei hun leihau. Mi roedd Ioan yn llawen iawn bod un mwy nag wedi dod ar ei ole. A mae'n cymryd person mawr iawn i ddweud hynny yn diwedd. Ac am y gŵr mawfrydig hwn, fe ddywedir amdano i fod e fel cannwyll yn llosgi ac yn lliwyrchu. Ond beth yw ystyr y gymhariaeth hon? Cymaru Ioan a chanwyll yn llosgi. Fe ystyriwn ni'r peth ymellach wedi'r ymau nesaf. Ac i ni nôl yn Sir Gar ar gyfer yn hemi nesaf hefyd. Geiriau lyfed arglwydd Iesu, disgyn gerdded trwy y byd yn ôl dy droed. Mae yn olau, ond cael gweld dy wyneb di. Yn llosgi ac yn lliwyrchu oedd Ioan. Wel, nawr, beth yw ystyr y gymhariaeth hon? Wel, yn gyntaf, gadewch i ni nodi nad yw'r gannwyll yn tynnu sylw at ei hunan. Does neb ohono ni'n cynnu cannwyll mwyn gweld y gannwyll. Cynnu cannwyll ewnewn ni mwyn gweld rhywbeth arall neu mwyn gweld rhywun arall. A dyna'r union y wnaeth Ioan. Oedd gyda fe neges bwysig iawn i'w chyhoeddi, sef bod angen newid, bod angen i bobl i newid i edifarhau. A beth yw ystyr y gair edifarhau ond troi rownd ydw e? Newid cyfeiriad, newid ein ffordd o fyw. Cafodd pregethu Ioan Fedyddiwr cymaint o effaith ar y bobl, fel bod rhai o'r Iddewon yn Jerusalem wedi penderfynu anfon cenhadon at Ioan, mwyn holi pwy yn union oedd e. I ni'n darllen ar dechrau Efengil fod Ioan yn ŵr wedi anfon oddi wrth Dduw, i dystiolaethu am y goleuni. Nid Ioan oedd y goleuni, ond daeth yn dyst i'r goleuni. Hynny yw roedd Ioan yn gannwyll, a oedd wedi cael ei gynnau gan Dduw ei hun.
Ond nid oes yn rhaid i'r gannwyll gael ei chynnau cyn y gall o leo. Os digwydd i'r trydan fethu yn ein cartrefi ni, beth i ni'n neud? I ni'n estyn am y cynhwyllau. Ond mae'r cynhwylau'n dda i ddim, ond i bai ein bod ni'n mynd ati i gynnau'r cynhwyllau. Ac ar ôl cynnau'r cynhwyllau yna, y bydd golau i bawb yn y tŷ. Ni fyddai Ioan wedi medru bod yn dist i'r goleuni, ond i bai fod e'n gyntaf wedi cael ei gynnau gan Dduw. Gweddiwn y bydd i bawb ohono ni, yn ystod y cyfnod gofidus hwn yn hanes ein byd, yn deimlo a Duw yn cynnau cannwyll ein calonnau, mwyn i ni hefyd fynd ati i liwyrchu goleuni cariad yn ein cymunedau, yn ein broedd ac yn ein byd. Yn ail, os nad yw'r gannwyll yn tynnu sylw at ei hunan, felly beth yw pwrpas y gannwyll? Beth mae'n gwneud felly? Wel, mae'n rhoi ei hunan yn dwi. A dyna beth yw ystyr y geiriau, cannwyll oedd Ioan yn llosgi ac yn lliwyrchu. Hynny yw, mae'r gannwyll yn aberthu hunan mwyn rhoi goleuni. Mae'r gannwyll yn mynd yn llai, mae'n aberthu chwyr mwyn i'r goleuni mynd yn fwy. Mae'r apostol Paul yn annog i ddarllenwyr i gyflwyno ei hunain yn aberth byw. Hynny yw, ein bod ni'n rhoi ein hunain yn llwyr mwyn addoli Duw. Ystyr y gair aberth yw gollwng gafel. Gollwng gafel arno ni'n hunain mwyn i Dduw gael gafel arno ni. I ni'n cofio i Dduw aberthu fab ein mwyn. I ni'n cofio bod Iesu wedi aberthu fywyd. Gollwng gafel arno ei hun ar y groes ein mwyn ni. Ac mae George Rees yn ei emyn wych yn dweud yn hyfryd iawn. Cans llosgi wnaeth dy gariad pur pob cam. Ni allodd angau hun ddiffoddi'r fflam. Ac mae hanes yn frith o enghreiffti o bobl sydd wedi aberthu hunain yng ngwasanaeth Duw. Mae'r newyddion yr wythnos hon yn frith o straeon yn bobl sydd wedi rhoi ei hunain yn llwyr yng nghanol argyfwng y coronavirus, heb ystyried ei lles ei hunain, wedi rhoi ei hunain i wasanaethu eraill. Cofiwn amdanynt yn ein gweddiau, y rhai sy'n gweithio mewn iechyd a gofal cymdeithasol, ac yn enwedig i'r rhai mwyaf agored i niwed. Ac i ni Gristnogion, mae'r alwad yn un ddigon syml, yr alwad i rhoi ein hunain, os nad yn ymarferol yn hyn o bryd, rhoi ein hunain mewn gair a gweddi yn llwyr fel Ioan i liwyrchu cariad Duw. Felly, dyw'r gannwyll ddim yn tynnu sylw at ei hunan, ond mae'n rhoi ei hunan. Ac un peth bach arall am y gannwyll hefyd, yn drydydd, mae'r gannwyll yn rhoi o'i hunan. Hynny yw tra bod yr haul yn gronfa fawr o oleuni, a'r lleiad hefyd, un haul sydd ac un lleiad. Ond am gannwyllau, mae yna lawer ohonyn nhw'n does, a phob un ohonyn nhw'n wahanol i'w gilydd. Ond beth bynnag yw ei lliw a'i maint, y mae pob cannwyll yn rhoi ei goleuni ei hunan. Mae hynny'r un mor wir amdano ni hefyd. I ni gyd yn wahanol i'n gilydd, ac nid yr un ddawn na'r un dalent yr rhoddwyd i bob yr un ohono ni. Mae'r rhai wedi donio i fod yn oleadau mawr yn y byd. Ond yn oleadau mawr, dydy hynny ddim yn ei hysgysodi nhw rhag bod yn oleadau bach chwaith. Y goleadau bach yw'r goleadau pwysig yn y byd. Mae'n bosib bod nifer ohonoch chi wedi cael y profiad o fod mewn oedfa dan olau cannwyll. Byddwn ni'n cynnal oedfa dan olau cannwyll bob Nadolig yng Nghapel Bangyfelin. A mae gen i gof am yr oedfa am 7 o'r gloch y bore ar fore Nadolig yng Nghapel Hebron Clydach Llegys i'n Magu. Oedfa dan olau cannwyll, a phawb yn cynnig gannwyll ei hunan. Byddai'r capel yn gwbl dywyll wrth i ni nesau eto. Ond wrth i'r gynulleidfa gyrraedd, a phawb yn cynnig gannwyll ei hun, y mwy y gynhwyllau oedd, y mwyau gyd o olau oedd. Y cynhwyllau bach wrth ddod ynghyd oedd yn goleuo bob carnel o'r capel. Byddai un gannwyll fawr ddim wedi gwneud cystal jobyn ar rhai bach i gyd. Mae nifer o gorneli digon tywyll i gael yn ein byd ni ar yr adegau gorau, ond mae mwy ohonyn nhw ar hyn o bryd. Efalla'ch bod chi yn ymwybodol o'r tywyllwch ar hyn o bryd. Tywyllwch ofn ac ansicrwydd, tywyllwch gofid a llyder, tywyllwch salwch a galar.
Ein braint ni yw bod yn oleadau bach i geisio pelydru goleuni Crist i'r corneli hynny. Mae'n anodd meddwl am deyrnged uwch y gellir ei rhoi i neb ohono ni, na'r un yr hoddwyd i Ioan. Cannwyll oedd Ioan yn llosgi ac yn lliwyrchu. Amen. Gweddïwn, arglwydd, diolchwn fod dy oleuni wedi gwawrio a dywyllwch ein byd trwy dy air yn Iesu Grist, i roi ni olwg ar ogoniant y gariad, i wasgar tywyllwch ein hanobaeth, i ddeffro'n meddyliau i dy geisio, ac i roi ni weledigaeth o ddynoliaeth wedi ei dyrchafu ogoniant. Iesu goleuni'r byd, tir dy chysur i'r rhai sydd ei angen heddi, bydd yn oleuni ble mae gobaith yn bryn, disgleiria yn ei tywyllwch. Edrych arno mewn trigaredd wrth i ni wynebu bygythiad coronavirus. Gweddïwn dros bawb sydd wedi ei heffeithio gan y feirws. I'r rhai sydd wedi ei heintio, rho nerth yw ymladd a bydded iddynt adennill cryfder ac iechyd. I'r teuluoedd sy'n gofidio am ddioddefwyr, rho gysur a gobaith. I'r rhai sy'n fregus neu sy'n teimlo mewn perygl, tawelau eu hofnau pryder. Gweddïwn dros bob un sy'n gweithio i ddelio ar feirws a'i heffeithiau. Diolchgwn am feddygon, nyrsys, gofalwyr a gweithwyr iechyd, ac am ei gofal a'i tosturi. Cadw hwy'n ddiogel ac yn iach. Disgleiria yn ei tywyllwch. Iesu goleuni'r byd. Mewn byd ble mae llawer yn cerdded mewn tywyllwch, yn dianc rhag gwrthdaro, trais neu ansefydlogrwydd, llywyrcha oleuni dy obaith mawr. Gad i'th oleuni lewyrch gerbron eraill. Iesu oleuni'r byd. Helpa ni i adlewyrchu dy oleuni, a gweithredu daioni yn y tywyllwch. Bydded i ni o leo'r ffordd i'r rhai sydd mewn angen, a bod fel canhwyllau sy'n llosgi'n ddisglair a llachar. Dduw goleuni a chariad, nid ydym bob amser wedi ymddiried yn llawn yn dy oleuni. Nid ydym bob amser wedi disgleirio dy oleuni yn y tywyllwch. Nid ydym bob amser wedi rhannu dy oleuni ac eraill. Ail gynnau fflam ein cariad tuag ata ti, goleua'r ffordd i daith agosach gyda thi. Yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. I ni'n diolch yn arbennig i gwmni recordiau sy'n am roi caniatâd i ddefnyddio Mynau Cymru a recordiad gymynfaganu ar ein rhaglen heddi. Cadwch yn ddiogel a chadwch yn iach. Tan y Sul nesaf, pob bendith a da bo i chi gyd. Oh,